Мэҥэ Халыс уонна Ороссолуода бөһүөлэгэр бу күһүн саҥа фельдшерскай-акушерскай пуун үлэҕэ киирбитэ. Бу улууска үһүс пуун тутуллан бары ирдэбилгэ толору эппиэттээн бүгүн Ороссолуода олохтоохторугар профилактика ыытылларыгар итиэннэ доруобуйаларын көрдөрүнэллэригэр бары условия олохтоммут. Ороссолуода орто оскуолатыгар учууталынан үлэлиир үс кыыс оҕолоох Эдита Васильева төрдүс оҕотун күүтэ сылдьар. Бүгүн кини көрдөрөр күнүгүнэн фельдшерскай-акушерскай пууҥҥа кэллэ. Бу төрдүс оҕобун кэтэһэбин. Уол. Уонна бу саҥа дэриэбинэҕэ саҥа ФАП тутуллан усулуобуйа бөҕөтө баар. Саҥа условия. Көрдөрөр гиэн наһаа үчүгэй. 1989 сылтан күн бүгүнүгэр диэри акушерканан үлэлиир үлэтигэр бэриниилээх үрдүкү категориялаах акушерка Апрелина Гаврильевна Хас биирдии ыарыһахха кыһамньылаах сыһыанынан, баай билиитинэн, эдэр специалистарга сүбэ-ама буолар пуун биир тутаах үлэһитэ. Урукку өттүгэр, биллэн турар, урут быһыйбыт оҕо сөбүлүүрүм тухары эдэр специалистарга түлээн кэллим. Ин специалистар кэлбэтэх буолбаттар этэ, кэлэллэр этэ. Эдэр оҕолор кыргыттар игин саҥа үөрээбиттэрин. Уонна бу дьиэ уот суоҕуттан, материальнай база мөлтөҕүттэн, тыа сиригэр үлэлииргэ ыараханыттан ылтааннар аҕыйахтыы сыл үлэлээт, сорох аҕыйах ый, сорох балтараа сыл, сорох икки сыл үлэлээт бары баран хаалаллар этэ. 2012 сылтан Ороссолуода бөһүөлэгэр фельдшерынан эдэр специалист Антон Алексеев ананан кэлбитэ. Эдэр киһи бастаан утаа олорор дьиэтэ суоҕуттан үгүс ыарахаттары көрсүбүт. Онтон быйылгаттан саҥа пууҥҥа фельдшер олорор дьиэтэ бииргэ тутуллан, эдэр специалист олорор дьиэлэнэн үлэтэ өссө таһаарыылаах буолбут. Бу аҥаар өттө биэсэр олорор диэн дьиэлээх, онон үчүгэй. Үлэбиттэн чугас турар. Туну бу тыа иһигэр маннык объектар киирдэхтэрин оттон үчүгэй дии санаатым. Мин курдук эдэр биэсэрдэр үөрэхтэрин бүтэрэн кэлбит оҕолор үлэлииллэргэ условия барыта баар. Росолода 500-тэн тахса нэһилиэнньэлээх, онтон 105-һэ оҕо, фельдшерскай-акушерскай пуун сүүрүн толорор эбээһинэһэ нэһилиэнньэҕэ сэрэтии үлэтэ буолар. Ону балыһа хайаан арыллан үчүгэй наһаа үчүгэй ырдык алаас. Бу тыа сиригэр аһаа наһаа үчүгэй условия, благоустройство, алаас киэҥ. Республикаҕа доруобуйа харыстабылын салалтата тыа сиригэр маннык сөптөөх дьаһаллары ылынан, бүгүн тыа сирин олохтоохторо доруобуйаларын миэстэтигэр көрдөрүнэн, эрдэттэн профилактикаланан чөл доруобай туруктаах сылдьалларыгар сөптөөх условия оҥоһуллар. Зоя Герасимова, Валерий Павлов, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас.